kaloku ke bemi baseYerusalem nani madoda kwaYuda anahlule phakathi kwami nesidiliya sami. Kube kukho ntoni na eyenziwayo esidiliyeni sami endingayenzanga kukufa? Kube kunganina ukuba ndikulinde ukuba sivele isidiliya ezizizwe sisuke sivelise ezingezizwe? Yintoni uThixo engeyenzile abantu bakhe? Yintoni uThixo ebengeyenzile ngathi sihleli kule ndawo? Yintoni kanye uThixo ebefanele uba uyayenza eyenye kuthi ukwenzela into yoba sizokwazi ukuvelisa iziqhamo ezizizwe? Silindele into yoba makenze ntoni na uThixo? Phakathi kulaa ncwadi bendiyifunda ye-Christ Object Lesson futhi, the Jewish leaders looked with pride upon their magnificent temple and the imposing rites of their religious service. But justice, mercy, and the love of God were lacking. The glory of the temple, the splendor of the service could not recommend them to God. For that which alone is of value in his sight, they did not offer. They did not bring him the sacrifice of a humble and contrite spirit. It is when the vital principles of the kingdom of God are lost that ceremonies become multitudinous and extravagant. It is when the character building is neglected, when the adornment of the soul is lacking, when the simplicity of godliness is lost sight of, that pride and love of display demand magnificent church edifices, splendid adornings, and imposing ceremonials. In all this, God is not honored. What you are up kule ndawo kwesisigesi sinkulu kanga. Kodwa apha eyona nto babejonge buhle betempile, iservices zabo, imiculo, intshumayelo, indlela yokushunyayela ngayo. Uyashunyayela kule pulpit, siphume side ibekwe ishumayele la nto. Then emva koko siphinde silibale. Kodwa uThixo eyona nto ayifunayo, ufuna inhliziyo zethu. Yona nto afuna azulana nayo yonke, eshumayele thumela bonke abashumayela abamileyo apha, okwaba lapha ukhangelana nenhliziyo.